Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize güzel bir sabah diliyorum. Çok güzel bir gün olsun. Bugün evet özellikle hanımlar ekran başına, tabii ki beyler de izleyebilir, onlar da yaptırabilir. Sağlık çok kıymetli biliyorsunuz. Ben her zaman derim sağlık çerçevesinde güzellik. Bugün endolift konuşacağız. Endolift ameliyatsız sıkılaşma. Herkes TV8 ekranları başına. Değerli bir hocam var. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı, operatör doktor Zuhal Durmaz. Şu anda yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. İyi sabahlar olsun. Size de iyi sabahlar. Bugün şimdi endolift konuşacağız. Evet. Heyecanlıyım. Seviyorum çünkü bu operasyonu gerçekten. Operasyon denmez esasında değil. Yanlış söyledim. Daha hafif bir şey değil mi? Küçük bir girişimsel işlem de diyebiliriz. Küçük bir işlem. Küçük bir işlem muayenehane şartlarında. Muayenehane şartlarında olabilecek. Ameliyathaneye gitmiyorsunuz. Hı hı. Çoğu hastanın beklentisini karşılayacak bir işlem diyebiliriz. Hı hı. Neden? Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi endoliftin ne olduğunu anlattıracağım size hocam ama bu kadar patladı. Şu an dünyada da patladı. Evet. Yani herkes endolift konuşuyor. Evet. Sonuçları güzel. Sonuçları güzel olduğu için. Evet. Biz hatta çekimden önce konuşmuştuk. Ben toplantıya gittim İtalya'da bu. Benim kullandığım cihaz foton laser'ın orijinal endolift diye geçiyor. Endolift isimleri zaten patente olmakta. Evet. Aslında bir lazer teknolojisi. Bir lazer teknolojisi. Evet. Burada bir dolgu, molgu işte çekme, itme yok. Yok. Vücudunuza bir şey de vermiyoruz. Hani bir şey de verilmiyor. Toksin de verilmiyor, bir mineral de verilmiyor, bir şeyde dolgu gibi de değil. Bir şey de vermiyoruz. Biz lazer teknolojisiyle cildin altına girip o bölgede kolajen üretimini desteklemeye yardımcı olan bir teknoloji aslında. Hı hı. Onun toplantısına gittim 2 hafta önce İtalya'da. Bütün dünyada endolift yani bu cihazı kullanan, Eufotonu kullanan hocaların olduğu. Tayland'da vardı, Arjantin'de vardı, Norveç'te vardı. Orada çok güzel bir şey altını çizdiler. Aslında bu bir rejenüasyon. Yani cilt yenileme, gençleştirme. Evet. Çok mantıklı. Zaten yaptığı iş o. Evet, bu o dediler. Yani her şeyin işte yağ eritmek için de kullanıyoruz. Cilt sıkılaştırma için de kullanıyoruz. Ama aslında yaptığı iş yenileme. Yenileme. Şöyle diyebilir miyiz hocam? Cilt altındaki kolajeni aktive ediyor. Evet. O kolajen gidiyor, azalıyor. Yaş aldıkça azalıyor, evet. Yaş aldıkça azalıyor. Azaldıkça sıkılaşma gidiyor tabii. Cilt kendini bırakıyor. Bir toparlama sağlıyor. Evet. Yani eski haline getiriyor. Esasında burada bir ne denir ona? Yüz germe yok. Yok. Yani cerrahi bir işlem yok. Cerrahi bir işlem arkasında yok. Ben mesela bacakta uyguluyorum. Özellikle bizim klinikte yapmayı en çok sevdiğimiz ve en çok talep gören iç bacak. Dizler, iç bacak. Evet, yani gerçekten hemen hemen her gün iç bacak yapıyorum diyebilirim. Özellikle kadınlarda hani siz de spor yaptığınız için işin içinde biliyorsunuz. İç bacak çok zor sıkılaşıyor. Doğru. Bazı kadınlarda daha da zor sıkılaşıyor. Hani spor yapıyorum diyor, işte cilt altı mezoterapiler, işte cihazlar, neyi denediysem her olmuyor. şey deniyor. Ama o iç bacak orada kas dokusunun az olmasından dolayı çok zor sıkılaşıyor. Bazen genç hastalarda da olabiliyor. Yığılma, diz bölgesinde, diz üstü çizgilerde falan. Onun için sıkılaşmada çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Hatta bazen yaz aylarında kadınların en büyük sıkıntısı bacak sürter. Evet, tabii biraz tombikse. Bir de yapısal olarak zayıf olup da yapısal olarak iç bacağı birbirine yakın olup o bölgede yağlanması olan hastalar da oluyor. Onlar da yürürken ben onlara pilates hocam, yumoş bacaklar. Evet. Onun için ekstra hareketler yaptırıyorum. Evet, bu arada ben hep endoliftten sonra da diyorum pilates. Spor yapın. Çünkü iyice o kolajeni aktive ediyor. Tabii biraz ağrılarımız birbirini destekliyor hocam, harika bir şey. Tabii, yani zaten olmazsa olmazı. Bir de bu kadar güzel bir işlem yapıldıktan sonra o enerjiyi daha da arttırmak için, etkisini arttırmak için sporu da pilates, o hareketler sizin çember vardı değil mi? Çemberle evet, televizyon karşısında yapın dersiniz siz. Koyun çemberi. Evet, dizi izlerken otursunlar akşam evde değil mi? Olabilir. Onu yapsınlar yani. Point flex iç bacağı sıkılaştırıyor çember. Lastik onu koyup hani aslında çember televizyon karşısında çok rahat aslında. Çok rahat. Televizyon karşısına koyup yani üzerine de diyorum sporunuza da yapıyorsanız devam edin, yapmıyorsanız da lütfen spor yapın. Çok daha güzel etkisini görürsünüz diyor.
Hı hı. Bu şekilde. Burada şimdi Endolift gerçekten bir çığır açtı hocam. Evet. Evet, gerçekten öyle. Siz de gitmişsiniz şeye, ne güzel. Peki işlem sonrası sosyal hayata dönüşü bir konuşalım mı hocam? Çok esasında çok rahat bir şey. Yürüyerek Tabii, çıkıyorlar. hocamız, Yani ha, hastalar normal. tek başına geliyorlar muayene kliniğe. Küçük bir Ee, sedasyonla mı yapıyorsunuz hocam? Sedasyon da yapmıyorum ben. Sadece o işlem yapılacak bölgeyi cilt altına uyuşturuyoruz Tamam. lokalle. Lokalle. Ondan sonra da Hissetmiyor zaten. hissetmiyor. Bazı hasta hiçbir şey hissetmiyor. Yani lokali yaparken bile hissetmiyor. Lokali yaparken birazcık böyle bir şey olabiliyorlar ama ondan sonra da zaten Uyuştuktan sonra biraz daha lokali koyduğunda onu bile hissetmez zaten. hissetmiyorlar. 2 saat gibi bir sürede hani bacak, ön bacak, popo, selülit, işte kol, karın. Kol da hocam, kol sarkması burası için harika değil mi? Evet, özellikle böyle son dönem bu zayıflama iğneleri diye GLP-1 analoğu dediğimiz bizim zayıflama iğneleri sonrasında hastaların yağ dokuları çekilince bir anda çok sarkmalar oluyor. Çok. Karında, kolda özellikle. Boşalıyor hocam. Evet. Kas da olmadığı için. Evet. Çünkü mecburen orada tabii bir deri boşalma oluyor. Tabii yetişemiyor. Yani yıllarca cilt o yağ dokuya göre Yer kaplıyor. ve sonra bir anda içi boşalınca sıkılaşma olmuyor. Özellikle belirli bir yaştan sonrasında da ne yaparsanız yapın olmuyor. Orada zaten çok güzel etkiler görüyoruz. Özellikle genç böyle 40 yaş grubunda etkileri çok daha iyi oluyor. 50'lerden sonra diyorum ben bir tık daha bir şeye ihtiyaç oluyor. Hani endoliften sonra işte Siz şey altın demiştiniz iğne, orada, altın iğne altın dediniz. iğne. Altın iğne ile birlikte onu kombine çok yaptığında daha güzel sonuçlar birinci ayda. Evet, bayağı bir 10 yıl geriye götürüyor. 10 yıl götürüyor. Ya ben şey diyorum, hani benden oran istediğinde aslında. Peki ne kadar sürüyor hocam? Etkisi ne kadar sürüyor? Diyelim bugün geldik yaptırdık. Bir daha ne zaman yaptırmak gerekiyor? Toplantılarda konuşulan 1 yıl. Eğer Bir yıl. hastanın yaşam kalitesi, kendine iyi bakıyorsa, sporunu yapıyorsa, kilo alıp vermiyorsa, yüz içinde, vücut içinde 2 yıla kadar gidiyor. Sedanter yaşamdan vazgeçiyoruz sonunda. Evet. Kesinlikle. Hani 2 yıla kadar gidiyor ve hani çoğu böyle bu tarz işlemlerde şeydir, tekrar yapılamaz. Eğer mesela bir cerrahi işlem sonrası biz hastaya bir daha ikinci bir cerrahi işlem yapmaya istemeyiz. Çünkü o bölgede cerrahiye bağlı yapışıklıklar olur ve cerrah için çok zordur. Burada öyle bir şey de yok. 2. yıl tekrar aynı bölgeye yine endolift yapılabilir. O kadar da güvenli, hani şeyi bozmuyor. Cilt altı dokusunu bozmuyor. Orada bizim fibrotik bant dediğimiz böyle şeyleri oluşturmuyor. Bantları oluşturup cildi büzüştürmüyor. Güvenle yapılabilir 2. yılda. Hatta ben İtalya'ya bir profesörün yanına eğitimine gittiğimde 72 yaşında bir hanımefendi 2 yıl önce endolift yaptırmış. Yani Türkiye'de çok yeni ama benim gittiğimde tekrar yaptırıyordu. Yani böyle de bir şeyi var. Yaştan bağımsız, hani illa hani herkes biz hep 30'lar, 40'lar, 50'ler falan değil. 70'li yaşlara da yapılabiliyor. Yani hastanın kondisyonuna bakmak lazım. Evet. Yani, tabii kas çok önemli hocam. Ne kadar kas o kadar genç, o kadar Evet. sağlık. Hani konuşmuştuk programlarda, damar sağlığı gibi aslında kas da önemli. Yaşlanmanın diğer bir belirticisi de kas erimesi. Evet, kasın erimemesi için protein çok kıymetli değil mi hocam? Protein, beslenme ve spor. Yani peki bu bacaklarda son zamanlarda konuşulan şey hocam, onu da size sormak istiyorum. Ne kadar bacakların sağlıklıysa, kas varsa, damar sağlığı bacağın aynı zamanda sizi de ilgilendirdiği için 60 yaşında mesela 70 yaşındaki sağlık durumunu bu belirliyor diyor. Son dönem sosyal medyada belki siz de görmüşsünüzdür. Bu baldır kasları için ikinci kalp. İkinci kalp diyorlar. Hatta böyle şeyler var. Yaptılar, evet. Çizimler falan da var. İkinci kalp diyor. Çünkü bacak kaslarımız ne kadar kuvvetliyse bacakta göllenen kan o kadar dolaşıma karışıyor ve sizin sağlığınıza aslında katkısı var. Onun için de bacak kasları. Bacağı sağlam tutacağız. İşte o kılcal damarları temizleyelim. Temizleyelim. Ondan sonra damar sağlığına dikkat edelim. Kasımızı yapalım. Hareketi güzel. Yani sizin hep flex point pilatesteki. Hani point. O aslında bizim önerdiğimiz de o. Arka bacak kaslarını çalıştıran. Evet, kalf dediğimiz bölge. Hocam o çok şey yapıyor gerçekten. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Bir başka programda da lipodem konuşacağız. Evet. Konuşmak istiyorum lipodemi sizinle.
Evet. Bir ekran başındaki izleyicilerimize güzel bilgi verelim. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum. Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.